bèk serka Hesus. Pakiko mi ta bai preokupá ku esei awe? Ki engaño e ser humano tin di sinti e sensashon ei di tin hopi tempu padilanti? Nan ta biba manera nan ta inmortal. Nan ta pensa ku nan por disidí e dia di mayan, te ora nan deskubrí ku e no ta eksistí. Juliana Camille a wòrdu asesiná pafó di kas banda di un di su ruman muhénan. E motibu di e krímen ta un misterio ainda, pero rebeldia di diesinku aña a hiba e hóben riba kaminda peligroso. Segun Jenny e etapa aki tabata kasi pa kambia. Su manisé tabata pa bai batisá na iglesia. El a primintí bo esei? Sí. E kier a kambia. E no tabatin tempu. No. Alerta di salbashon. Episodio diawe, Muchu lat. Hopi hende ta bayendo graf i mayoria no ta pa behes ni pa malesanan ku ta mata poko poko, sino sorpresa a gara nan. Hendenan ku a laga pa e dia, luna òf aña siguiente un desishon importante di nan bida i ku infelismente no tabatin tempu. Esaki ta e fayo di mas grandi ku un hende por kometé, laga pa despues loke mester hasi awor. Ademas, tin un ekspreshon masha usá i kreá pa Diabel pa gaña miónes di hende rònt mundu, Nunka ta muchu lat. Pa mas motivadó ku parse, e ta un mentira grandi, pasobra tratando di e futuro di alma tin un tempu limitá i determiná pa buska Dios. Buska Señor miéntras ku e por wòrdu hañá, yam'é miéntras ku e ta serka. Kuantu hende ta bisa? Ah, un dia mi ta bini bek iglesia. Ainda mi ta hóben, mi ta bai probechá mundu, despues mi ta pidi pordon na Dios. Ora mi sinti den mi kurason, lo mi batisá den awa. Bo sa hunda hopi di esnan ku a biba bisando, Nunka ta muchu lat a bai? Fièrnu! Pasobra nan a kere e mentira di Diabel i nan a ignorá e avisonan di Dios. Kuantu alerta Dios a duna nos durante nos bida i durante historia? Di Génesis pa Revelashon, semper Dios a alertá tur hende, pero no tur hende kier a skucha. Tur loke nos ta mirando sosodé riba planeta ta aviso di Dios, revelando ku tempu ta kabando i pa duna bo e chèns di salbashon. Esaki ta bo último chèns promé ku ta muchu lat. Den e tempu aseptabel mi a skucha bo, i riba e dia di salbashon mi a yuda bo. Mira, awor ta e tempu aseptabel, mira, awor ta e dia di salbashon.